Berkaitan dengan koh péng atau refocusing anggaran 2020, penggunaan jih tentu saja keu COVID-19. Peue na harus hadir gubernur lam banggar nyoe? Meunyoe harus hadir, harus hadir. Meuhantu apa, Japang nyoe tahu hadir. Nyang saboh. Nyoe ma. Nyang keudua, penggunaan COVID-19 nyoe, nyoe ka jeuet jujur ya teh, ma Pak Sekda. Ilôn ka glak lôn. Ilôn kamoe piléh raya pih. Péng PBA nyoe sama pih. Ha? Uroe nyoe neujelaskan beutôi, baroesa pih duek ngon pihak kesehatan. Pih talilah. Uroe phon neujak droe keunoe, pih neupeugah kamoe ngieng keunoe. Ngek, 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 ngek kamoe. Ya. Uroe nyoe meunyoe neujelaskan masalah ketua DPR, APBA nyoe tanyoe harôh tateupeue. Bèk bandum koh, palute ka koh. Peue blah, peue teuh, 7,7? Ha, beujeulaih nyoe, beujeulaih. Nyoe ada teumpat corona nyoe, 2021 ho, nyoe kan kepentingan beurasa. 7 buleuen pih nanti kamoe di DPR, gadoh ngon hana teupeu nyoe di DPR bak dua. Nyoe ma. Ha, jadi bagi lôn nyoe buka video nyang buka video bunoe hana payah ni. Ha, jelaskan mantong secara detail. Padub kamoe koh, ho péng, bèk adoh ngon APD nyan, 61 boh ribèe pakèt nyan sagai, péng padub péng, sidroe maté ureueng gara-gara corona di Aceh, peuet lé ho péng. Putra kunci nyoe DPR nyoe. Nyoe bak lôn hana jai, teubi awak atau peudak lé, atau di pinapa lé. Nyoe ka beungèh, nyoe basa tu beungèh lé. 7 buleuen hana yue lembaga nyang beutôi. Nyoe mak galeh wah manyang tadi. Hana jai dapatkan tadi. Ya. Meubacut kayue lembaga bak pemerintah Aceh nyoe. Ya. Meubacut kayue lembaga. Pat na peuduek lembaga nyoe, nyoe kon bicara PA nyoe. Bicara lembaga DPR Aceh. Kon PA atau ada lawan PA keluar. Nyoe lembaga DPR Aceh 41 nyoe. Tapi meubacut kayue pemerintah Aceh. Na rasa belum? Na rasa DPR Aceh nyoe, DPR Aceh. Ilôn ka meupeuleueh, tapi hana ileumèe pemerintah kèe, ileumèe sosial na. Ya, ileumèe bang na. Lhèe blah ileumèe dapat tuh lhèe puluh lhèe puluh. Kalau sah juga ileumèe suara. Tapi droe bak periode dua musim nyoe, hana yue bacut lembaga. Na ingat ka maté ureueng tu pèng PBA nyoe. Nyoe mah lembaga, nyoe ka na tanggam nyoe. Nyoe mah Pak Sekda. Ilôn hana ka droe. Lôn kalon peuet uroe tinggi that kalon di pemerintah Aceh. Jadi, selama 2 thôn nyoe, nyoe ka dalam 2 buleuen nyoe ka corona, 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 corona. Sidroe maté ureueng padub péng ka meukoh, tuah tahôi meugaga, hana penjelasan. Uroe nyoe bak ketua meunyoe neujelaskan, beujelas. Meunyoe hana harus hadir gubernur, nyoe hana muphom bak bangga, hana masalah. Tapi meunyoe harus hadir gubernur juga harus hadir. Nyoe bèk adoh teupeue paham rekognisi nyoe. Oh, hana tateupeue pih. Nyoe lôn peugah lom, nyoe hana meusti ureueng lama, ureueng lama dan ureueng barô lam geudong nyoe, maaf, ureueng tuha lôn nyang na lam geudong nyoe, lam anggota dewan. Nyoe sangat rasa kalau peugah lam perhimpunan bangsa. Di kamoe deukoh anggaran program kamoe nyang teungoh neukeureuja nyang tender bak WP, lam detik nyan kamoe malèe masyarakat. Pakon hana baka deukoh? Ha? Kamoe lam detik nyan jituntut. Nyoe ka troh péng-péng dayah ka keunan. Meunan lah ka geutanyoe ubat media. Jadi kegiatan lôn selaku anggota awai-awai nyoe ka keunan itu dengan koh lalu. APBA nyoe bukan milik pemerintah. Bukan juga milik anggota dewan. Tetapi fungsikanlah kepada masyarakat. Hana fungsi selama nyoe tadi. Murah-murah lheueh lam pemerintah dua thôn nyoe ka beutôi. Ha? Murah-murah lheueh masyarakat. Peue-peue bloe lé cah. Nyoe mah kayak peue-peue nyan hana meukabai nyoe. Ka glak lam geudong nyoe, ngon pemerintah. Makanya dah beuna gubernur, di kok nyang ujak, di awak dulu ni. Ha, nampak. Di gubernur pih paripurna hai jak. Itu meulari-lari di depan ni na. Nyang beutanyong mandum, mandum tanyoe lam geudong di Aceh, mandum sekretariat, mandum pemuda, mandum dari pemerintah. Nyoe tanyoe peutanggung jaweueb. Ya, nyoe apa nyang adalah. Lheueh-lheueh sambung kan buka puasa biôh tu keuneuk. Nambah. Jadi nyoe bacut curhat, bacut lôn peugah bak Sekda dan ureueng dalam. Meunyoe Pak Sekda maaf, meunyoe lôn buka filem si nyan-nyan keunoe, sesuai lagèe nyang ka jok bak kamoe nyoe, hana payah nyoe lôn. Neujelaskan mantong, padub kamoe koh péng, ho kamoe pakai péng, pakon harôh neukoh bina kegiatan anggota dewan nyang ka na, dana peue ikot, DPK. Debika na teukoh, buet takamoe sagai takab, buet tadayah sagai. Pakon watèe nyan hana pakat, peupeurintah droe Sekda, peupeurintah Nova Iriansyah sebagai Plt Gubernur. Putra pakon hana yue lembaga nyoe. Di peucuba Aceh dah. Na ingat lôn beda uroe lam peurintah Waiton, masa Dewan, na makmur Aceh. Dia perlu pertama di nama di Aceh. Nyang buet GAM pimpin Aceh. Lheueh nyan yue ka Saidina Mualem, na makmur, dua thôn nyan peurintah teujadi, hana makmur. Jangankan rakyat, kamoe di DPR hana yue. Nyoe di akhé. Hana yue. Tateupeue that. Ya, jadi, tiep pakat dua boh lembaga nyoe peugah bak Pak Gubernur, beusinkron, Aceh nyang teurimong, keu teurimong Jakarta nyoe. Nyoe bah nyan. Meuhan teupeue, meuhan kepentingan droe mandum nyan. Di kamoe nyoe lam detik nyoe huköm di masyarakat, ho, di kamoe pakon hana sembako, pakon hana troh, pakon péng raya koh, pakon, peue lagèe nyoe. Nyoe nyang peugah lôn nyan hana payah dijelaskan, rekam pihak wartawan. Tanyoe bak dalam menuju tahap kedua dan selanjutnya, jih tarencana pansus, dan peugah paripurna pansus, hana sapeue lom jalan, gadoh teurimong nyoe. Lôn rasa nyoe lom lé, itu naloe. Insyaallah, terima kasih. Watèe dan kesempatan. Assalamualaikum.